Jadi usaha kita ke arah fana ni diistilahkan oleh Ibnu Khaldun mujahada al-kasfi wal ittila'i. Mujahada yang akan menghasilkan perkara yang akan dikasyafkan, ditunjukkan oleh Allah, dan yang ditunjukkan oleh Allah itu nampak dengan jelas, iktila'. Tapi bukanlah nampak dengan mata hati, wujud Allah itu, wujudnya zat Allah bukan dilihat dengan pandang hati, dirasa saja. Karena setinggi-tinggi kita mengenal Allah di dunia ini, kita merasa dengan rohani kita. Fenomena orang yang difanakan ni tuan-tuan, ada disebutkan oleh Allah dalam Quran. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu nazzala ahsana hadisi kitaban mutasyabihan mathaniya taqsairu minhu juludul ladina yakhshawna rabbahum summa talinu juluduhum wa qulubuhum ila dzikrillah. Ayat ini sebenarnya ayat yang menjelaskan keadaan dan suasana atau fenomena orang yang difanakkan oleh Allah. Pertama sekali, orang yang difanakkan oleh Allah itu mestilah dia menerusi renungan ayat-ayat mana-mana ayat Quran. Tanpa ayat Quran, tanpa renungan terhadap mana-mana ayat Quran, maka tidak akan dapat kurnia daripada Allah fana. Sebab itu disebutkan dalam ayat ni, Allah telah menurunkan sebaik-baik perkataan, iaitu kitab Al-Quran yang ayat-ayatnya kadang-kadang mutasyabihah, kadang-kadang berulang-ulang, menggeletar, taksairu, menggeletar seluruh anggota orang yang hatinya benar-benar takut kepada kebesaran Allah apabila mendengar mana-mana ayat Quran. Mesti ada ayat Qurannya. Tidak didasarkan kepada ayat Quran, maka seorang itu bukan fana. Jadi menggeletar seluruh anggota itu fenomenanya. Taksairu minhu, hu itu Quran. Menggeletar seluruh anggota karena mendengar mana-mana ayat Quran yang menyebut kebesaran Allah, keagungan Allah, bagi orang yang hatinya benar-benar takut kepada kebesarannya. Jadi orang difanakkan oleh Allah ni, mula-mula terasa dalam hati itu kebesaran Allah, wujudnya Allah, kebesaran Allah, lalu takut. Takut itu berkesanlah pada seluruh anggotanya menggeletar. Tapi di samping menggeletar ni ada lagi, iaitu ada lagi kesannya, iaitu rasa sejuk dan lemah. Rasa sejuk dan lemah. Kerana yang mula-mula mengalami seperti ini, taksairu minhu juludul ladina yakhshawna rabbahum, ni mula-mula mengalaminya ialah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Banyak kali saya sudah sebut, apabila Rasulullah ditemui oleh Jibril kali pertama, kita yakin Rasulullah telah mengalami fana. Sebab apabila Jibril sudah berpisah, Rasulullah turun daripada Gua Hira. Dalam sirah, dalam hadis Muslim diterangkan bahawa Rasulullah berasa sangat sejuk, lemah, menggeletar. Buktinya bila sampai saja di rumah, Rasulullah segera berbaring, minta istrinya selimutkan. Dan Rasulullah berbaring ini disebut dalam 1-2 hari. Maknanya masa yang lama.
sesudah itu Rasulullah berasa selesa, sehat, tenang. Ini disebutkan summa talinu juluduhum wa qulubuhum ila dzikrillah. Kemudian akan diikutilah seluruh anggota itu berasa selesa, tenang, dan hati juga tenang ketika mengingati Allah Subhanahu wa taala. Jadi ayat ini adalah merupakan ayat yang menerangkan fenomena atau keadaan orang yang difanakan. Cuma kita perlu ingat walaupun orang yang difanakan itu dirasa takut dan menggeletar-geletar, tapi hendaklah kita faham menggeletar orang yang difanakan oleh Allah itu tetap berada dalam keadaan baik dipandang dari kacamata syariat, dipandang elok, tidak buruk. Kalau buruk itu bukanlah fana. Buruk itu macam mana? Dia menjerit-jerit, meraung-raung, menendang-nendang macam orang kerasukan. Itu bukanlah fana. Itu kerasukan. Orang dirasuk hantu, dirasuk jin, biasanya menggeletar juga, menjerit-jerit, lemah kadang-kadang, tapi selalunya jadi kuat. Kita seorang tak boleh nak pegang, kadang sampai 10 orang. 10 orang pun tak boleh, kena ikat. Ikat pun boleh lepas. Ini buruk Menggeletar yang buruk itu bukanlah. Menggeletar dalam keadaan yang elok dipandang oleh syariat. Mungkin juga meraung, tapi biasanya sekali dua je. Meraung tapi sekali dua, dan tidak berpanjangan. Jadi orang seperti inilah tuan-tuan yang dipanakkan oleh Allah, mengenal Allah di dunia ini. Orang ini besok di akhirat akan dapat mengenal Allah, memandang Allah dengan mata kepala. Ini pun karena ada dalilnya dalam Quran. Bismillahirrahmanirrahim, dalam surah Ar-Rahman. Waliman khafa maqama rabbih jannatan. Dan bagi orang yang benar-benar takut kepada kebesaran Tuhannya Allah, sampai dipanakkan, menggeletar-geletar, takut betul tadi, jannatan. Bagi orang yang dipanakkan tadi, takut betul-betul kepada Allah, menggeletar-geletar kesejukan, lemah. Bagi orang seperti ini, jannatan, dua surga. Kalau satu surga jannatun, dua surga jannatani, atau jannataini. Dua surga. Dua surga ini telah diterangkan maksudnya oleh ahli tafsir, terutamanya ahli tafsir daripada golongan Sufiyah, ahli tafsir daripada orang-orang Sufi. Maksudnya ialah, pertama, surga al-ajilah, al-jannatu al-ajilah, surga yang dapat dinikmati ketika hidup di dunia ini, yaitu apabila seseorang itu difanakan oleh Allah Subhanahu wa taala, lalu mata hatinya dapat melihat ayat-ayat Allah di alam malakut, dia merasakan wujudnya zat Allah Subhanahu wa taala secara zauqi. Ini mengenal Allah secara zauqi. Orang seperti ini seluruh hidupnya dia akan berada dalam keadaan musyahadah hati terhadap Allah. Musyahadah hati terhadap Allah adalah satu kebahagiaan yang digambarkan sebagai surga ketika hidup kita di dunia. Anda surga yang pertama,
jannatul ajilah, ain, surga yang sekarang. Surga yang kedua ialah jannatul ajilah, alif, surga yang akan datang di akhirat nanti, iaitu apabila orang itu tadi dapat melihat Allah dengan mata kepala. Kenapa kedua-duanya ini dianggap sebagai surga? Kerana musyahadah hati terhadap Allah di dunia ini adalah merupakan satu puncak kebahagiaan sebenar manusia. Kalau kita baca keterangan yang dibuat oleh orang-orang sufi seperti Imam Ghazali, ya, tentang hakikat kebahagiaan di dunia ini. Hakikat kebahagiaan di dunia ini ialah apabila hati seseorang itu asyik dengan wujudnya Allah Subhanahu wa taala, atau berada dalam keadaan musyahadah terhadap Allah. Itu adalah kebahagiaan yang tidak ada tolak bandingnya, yang Nabi sebut dengan istilah qurratu ain. Qurratu ain fis solah. Bila Nabi sembahyang, Nabi betul-betul dapat musyahadah terhadap Allah. Itulah puncak kebahagiaan Nabi ketika di dunia ini. Itulah jannatul ajilah. Memang susah bagi kita, tuan-tuan, ya, nak percaya, nak meyakinkan diri kita bahawa itu adalah satu kebahagiaan, puncak kebahagiaan manusia hidup di dunia ini. Sebab kita tak pernah merasai, ya. Kalau kita tengok, ya, Ashabul Kahfi, ya, kenapa 309 tahun dirasakan macam berapa jam saja, ya, dipanakkan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Dia tak merasa penat, ya. Cuba kita baring, tak usah lama lah, ya. Kalau kita tengok orang sakit yang berbaring, ya, apa akan jadi, ya? Tapi Ashabul Kahfi dalam gua itu 309 tahun, rasa macam beberapa jam. Macam mana, Jadi orang seperti inilah yang dipanakkan oleh Allah, di akhirat nanti akan dikurniakan oleh Allah nampak zat Allah dengan mata kepala. Dan nampak Allah dengan mata kepala di akhirat itu adalah satu kebahagiaan, satu nikmat yang setinggi-tingginya. Tidak ada nikmat yang lain lebih tinggi daripada itu. Kalau kita baca kitab Qutul Qulub Abu Talib Maki, Abu Talib Maki ada menerangkan, ya, gaya orang hidup di surga nanti, macam-macam gaya. Antaranya dia kata ada yang sibuk makan minum, sibuk makan minum sana tak takut, tuan-tuan, ya. Banyak mana pun tak apa, sedap saja. Maknanya adalah yang Allah kurniakan selera tu, nak makan saja. Ada satu golongan, kata Abu Talib Maki, asyik berarak-arak, berpesta. Agaknya dia terkenang, ya. Dulu di dunia tak dapat pesta, di sana berpesta. Tapi akhir sekali Abu Talib Maki dia kata ada satu golongan yang tak ramai, tidak sibuk makan, tidak sibuk ni, asyik duduk macam merenung ke satu arah, tak bergerak-gerak. Itulah golongan orang-orang yang hampir kepada Allah, melihat zat Allah dengan mata kepala, yang dirasakan begitu bahagia. Wallahu alam. Dan ini ada dalilnya dalam Quran. Bismillahirrahmanirrahim. Wujuhun yawma idzin nadhira ila rabbiha nadhirah. Wajah-wajah orang yang hampir kepada Allah pada hari kiamat itu, pada hari akhirat itu, berseri-seri kerana mereka memandang zat Allah. Ini pun dalil, ya. Dalil yang jelas bahawa orang-orang yang hampir kepada Allah dapat melihat zat Allah dengan mata kepala.